إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم مع أهل بيته الكرام خصوصا إلا الشيخ سالم ابن سمير الحضرمي وعلى من نوى به شيخنا الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين amin. Insyaallah pada subuh ini kita sedikit membahas tentang masalah bangkai hewan itu terbahagi kepada 4 kategori. Nah, jadi kada di kitab pian situ. Kalau begini mana bacaannya aja. Jadi ulun mencari keterangannya ini di lain karena ada hubungannya dengan masalah yang minggu tadi. Jadi sebelum ulun menjelaskan tentang masalah bangkai hewan terbahagi kepada 4 kategori, sedikit ulun hendak mengesahkan tentang keajaiban-keajaiban yang pernah terjadi kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada beberapa hewan, yaitu mukjizat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di antara keajaiban yang pernah terjadi kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaitu di waktu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pergi ke negeri Syam untuk membawa dagangan Sayyidah Khadijah bersama Maisarah. Jadi Maisarah ini lain bebinian lah, lelakian pembantu daripada Siti Khadijah. Maka di waktu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pergi dari Mekah ke negeri Syam untuk berdagang, maka disitulah terjadi keajaiban-keajaiban. Di antaranya ujar Maisarah nih, bekesah nang mengawani Rasulullah mulai Mekah ke negeri Syam. Di antaranya keajaiban yang terjadi yaitu awan yang menaungi selama perjalanan dari Mekah ke negeri Syam. Itu luar biasa, langsung disaksikan oleh Maisarah, yaitu pembantunya Siti Khadijah. Awan itulah menaungian. Kemana Rasulullah berjalan, di situ juga awan yang menaungi akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan di antaranya lagi ujar Maisarah, terjadi lagi keajaiban-keajaiban, di antaranya onta yang tunduk dan patuh kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Padahal onta itu tadi kada pernah patuh lawan Rasulullah, kada pernah tatamu lagi lawan Rasulullah. Tetapi anehnya ujar Maisarah, onta itu tadi seakan-akan jinak dengan Rasulullah. Ujar Nabi berjalan, ujar Nabi duduk, ujar Nabi istirahat si onta tadi. Saking patuhnya lawan Rasulullah. Padahal hanya hari itu bertamu.
Kan kebiasaan binatang tuh bilanya kita ingo mulai lagi halus, hanyar pina patuh bener lawan kita ya kala. Mun pina hanyar betamu, jarangnya jinak lawan kita. Tetapi dengan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, onta tadi jinak benar. Padahal hanya hari itu pernah bertemu dengan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Itu diantaranya keajaiban-keajaiban yang pernah terjadi kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, yaitu kepada binatang. Dan diantaranya lagi diriwayatkan bahwasanya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam beliau pernah menghadiri suatu acara di rumah sahabat. Kemudian tiba-tiba datang seorang Badui Bani Sulaim. Orang Badui ini orang Arab, cuma Arab gunung. Inya kada tahu apa-apa, kada ada akhlaknya. Nya kada ada budi pekertinya, nangaran orang gunung, orang dusun jaka bahasa kita. Nah, kemudian waktu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tadi menghadiri acara di rumah sahabat tadi, tiba-tiba datang seorang Badui Bani Sulaim membawa seekor biawak. Cuma biawaknya itu kada sama lawan biawak kita di Banjar nih lain. Biawak padang biawak padang pasir kah? Dop namanya lah. No, dop. Boleh dimakan tuh lah. Men biawak kita di Banjar ini kada boleh lah. Kemudian orang Baduy tadi meletakkan ia akan hewan biawak dop tadi, biawak padang pasir tadi di hadapan Rasulullah. Di andaknya enang biawak padang pasir tadi di hadapan Rasulullah. Kemudian berucap nang Arab Baduy tadi. Ujar Arab Baduy tadi, ulun kada akan beriman lawan pian sebelum biawak nang di hadapan ulun ini nah beriman lawan pian. Mau harat benar kalau lah ulun perlu pembuktian lawan pian. Apabila biawak nang ulun andak di hadapan pian ini beriman lawan pian, ujar orang Arab Baduy tadi, ulun akan umpat beriman juga. Malah maka disitulah terjadi mukjizatnya Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian Nabi memanggil lawan si biawak tadi. Hai biawak, ujar Nabi inilah. Kemudian si biawak itu tadi menjawab panggilan Nabi dengan lemah lembut. Cara bahasa kitanya, ye biawak, ujar Nabi. Pun, apa Nabi? Oh, modelnya tuh. Dan kata-kata biawak itu tadi semua orang mendengarkan seakan-akan paham. Jadi kada Nabi Sulaiman jelah nang bisa bepandir lawan hewan. Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam pun beliau paham dengan bahasa binatang dan bisa bepandiran dengan hewan. Kemudian ujar biawak tadi mbah didengar orang, oi biawak, ujar Nabi lah memandiri biawak tadi. Pun apa Nabi, ulun memenuhi panggilan pian. Semoga engkau ya Rasulullah selalu berbahagia, mendoakan biawak tadi. Kemudian Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bertanya kepada si biawak tadi, biawak, siapa nang ikam sambah? Siapa nang ikam sembah? Ujar biawak, ulun menyembah kepada Allah yang arasnya ada di langit, yang kekuasaannya berada di bumi. Jaka bahasa kitanya ujar biawak, ulun menyembah kepada Zat pencipta alam semesta ini yang bernama Allah Subhanahu wa taala. Hebat juga lah biawak tadi, tauhidnya kuat juga. Di antara mukjizat Nabi kita tah.
Kemudian ujar Nabi, biawak, ikam tahulah siapa aku? Aku nih siapa? Lalu si biawak tadi bepandir pulang. Pian itu adalah penutup para nabi dan rasul. Ulun beiman lawan pian. Ujar biawak, beruntunglah orang yang membenarkan engkau dan rugilah orang yang mendustakan pian. Mendengar ucapan biawak nang kaya itu, langsung si Arab Baduy tadi Islam dan langsung mengucap dua kalimat syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nah itu yang pernah terjadi akan mukjizat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang pernah terjadi keanehan-keanehan yakah yang terjadi kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kita membahas tadilah, jadi masalah bangkai hewan itu terbahagi kepada 4 kategori. Nah jadi bisa jadi hendak mencatat ya kalau karena ilmu ini liar nang kaya binatang buas. Nah itu. Jadi masalah bangkai hewan itu terbahagi kepada 4 kategori. Yang pertama, ada hewan waktu hidup dan matinya tetap dihukumi suci. Nah, jadi ada binatang itu hidupnya, matinya tetap dihukumi suci. Yang pertama ikan. Nah, jadi iwak itu hidupnya suci, matinya pun suci juga. Artinya kada najis. Kalau misalnya lah sarwa kita nih hendak kalanggar ya kala. Hendak kalanggar misalnya. Imbah itu melihat haruan melacong misalnya ya kala. Nangaran kita ini banyak perumahan di sini. Haruan melacong nih dibuat sidin ya dalam plastik, di bawah sidin sembahyang misalnya haruan tadi Allahu Akbar tabawa di haratan sembahyang, apakah sah sembahyang tetap dihukumi sah, karena iwak itu kada najis, asal jangan beher aja kayak iwaknya pulang kisahnya ya kala. Atau misalnya besaruan misalnya ya kala ganal bana iwak nga ya kak wenang besarawan ni urang pamurah benar iwak nila ya kah sekong sekilo sekong sekilo kada habis kita memakan, lalu sisanya kita buat dalam plastik kita bawa sembahyang, maka sahlah sembahyang kita tetap dihukumi sah karena iwak tadi hidupnya suci, matinya suci. Nah, angka yang kedua yang hidupnya suci dan matinya suci yaitu binatang belalang. Nah, jadi belalang itu kada najis. Hidupnya suci, matinya pun suci juga. Termasuk juga yaitu daging manusia. Awak manusia ini suci juga, cuma jangan dimakan lah. Ya kak, misalnya nih, jariji kita nih pagat nih lah, kita bawa sembahyang misalnya, tapi kada berdarah, sohlah sembahyang kita tetap dihukumi soh kada apa-apa, asal jangan berdarah jarijinya. Amun jarijinya berdarah, najis nang darahnya nento. Nah, jelas ya. Nah, jadi yang pertama, kategori pertama yaitu ada hewan waktu hidupnya dan matinya tetap dihukumi suci, yaitu ikan dan belalang. Nah, kemudian lagi yang kedua, ada hewan hidup dan matinya tetap najis. Nah, ada dua hewan, ada hewan hidup dan matinya tetap dihukumi najis, ada dua macam. Yang pertama anjing, yang kedua babi. Nah, jadi babi itu hidupnya najis, lawan anjing dah matinya najis juga. Nah, termasuk bagian yang berhubungan dengan anjing.
Apa aja tuh? Tahi matanya najis, banyu mata anjing najis, tahi anjing najis, bulunya najis juga, ya kah? Nah apa aja nang berhubungan lawan anjing? Lain nang minggu tadi ya kalau kutu darah anjing, nah itu kada najis. Kenapa? Karena kutu kutu darah anjing itu bukan bagian dari anjing. Ini hanya berhinggap di awak anjing saja. Ya kah? Nah kemudian lagi yang ketiga terus ada hewan hidupnya suci, tapi apabila sudah mati jadi najis. Ini kategori yang ketiga lah. Ada hewan hidupnya suci, tapi apabila sudah mati jadi najis, jadi bangkai. Yaitu binatang yang tidak bisa dimakan. Nah itu nang kayak kucing tuh ya kalau. Nah kucing hidupnya suci aja, asal jangan bulu kucing aja lah. Bulu kucing najis, hati-hati ada di pasahapan, amoninya kada paculan kada apa-apa. Misalnya lagi apa? Banyak kain nang kada kau dimakan lah. Elang misalnya, harimau misalnya. Nah itu waktu hidupnya suci, tapi apabila mati bangkai, yaitu binatang tadi nang kada kau dimakan. Kalau misalnya PRT ya kalau bisian elang misal ya kalau sembahyang sidina Allahu Akbar sidin. Sekalinya elang tadi hinggap di punggung PRT tadi, umpat juga sembahyang. Bolehlah sembahyang tadi sah lah. Elang bandakan di punggung sini sah lah sembahyang PRT, tetap dihukumi sah. Dengan syarat si elang tadi jangan behera juga ya kalau mennya behera lain pulang, najis pulang misalnya. Atau apalagi binatang nang kada kau dimakan banyak kayak kalau warik kah misalnya. Napakah? Empat behinggap sembahyang di awak boleh aja, jangan behera bakami aja wariknya. Nah jadi kategori yang ketiga ada hewan hidupnya suci tapi apabila sudah mati najis menjadi bangkai, yaitu binatang yang tidak bisa dimakan seperti kucing, elang, harimau dan lain-lainnya. Nah ya kah? Termasuklah nyamuk tuh. Nyamuk atau samut. Nah ini hati-hati, banyak kita kada tahu nih kebiasaan kita kada terperhatikan. Apabila samut hidup hatan kita sembahyang misalnya berjalan di awak kita nih maka samut tadi kada dihukumi najis, tetap inya suci karena inya hidup. Sama aja nyamuk juga haratan kita sembahyang inya berhinggap di awak, sah lah sembahyang kita tetap aja sah. Nyamuk tadi kada dihukumi najis. Kenapa? Karena inya masih hidup. Nah balainan misalnya ada bangkai nyamuk di kantong kita gini atau samut kita tahu kada kita buang, maka kada sah sembahyang kita. Nah jadi perhatikannya ya lah kantong-kantong sembahyang ini bila hendak sembahyang ya kalau bila kita tahu ada bangkai nyamuk, ada bangkai samut di kantong sini kita bawa sembahyang, maka kada sah sembahyangnya. Kenapa? Karena kita terbawa bangkai ngaranna. Jelaskah? Nah, itulah. Kemudian lagi yang keempat lah. Nah, yang keempat ada hewan empat juga kah? Empat sudahlah. Nah, jadi kategori yang keempat ada hewan waktu hidupnya suci. Waktu hidupnya suci. Seperti misalnya itik, ayam, onta, nah apalagi kambing, sapi. Nah kita contohkan di sini ayam misalnya.
Ada hewan waktu hidupnya suci, misalnya seperti ayam tadi, artinya binatang yang bisa kawa dimakan. Nah, setiap binatang yang kawa dimakan, maka binatang tadi waktu hidupnya suci. Tetapi apabila si ayam tadi mati, nah ya ada dua kategori pulang. Ayam tadi ada kalanya bisa suci, ada kalanya bisa najis pulang. Nah, ada kalanya suci, ada kalanya ayam tadi bisa najis. Satu, suci apabila disembelih menurut syariat Islam. Nah, jadi ayam tadi apabila inya disembelih menurut syariat Islam, maka waktu matinya itu suci. Jadi kada apa-apa, itu bawa sembahyang lah. Ayam masak misalnya itu bawa sembahyang kada apa-apa. Iya kah? Besaruan aja kisahnya nih, sayang iwak aja. Kemudian yang kedua, minum dulu nah. Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian yang kedua, bangkai. Ya kah bisa ayam tadi jadi bangkai? Apabila matinya kada disembelih. Nah, jadi bangkai itu hati-hati ya kalau lah. Ayam lah apabila matinya kada disembelih, maka ayam tadi dihukumi bangkai ngarannya. Seperti misalnya ayam matinya dirojok kendaraan. Nah, bangkai itu hati-hati. Kebiasaan kita lah imbah dirujuk kendaraan tolah ayam lah dirujuk lakasi aja anu tempulu belum mati aja lakasi aja disembelih aja. Nah, itu bangkai pada itu supaya kada bangkai nang kayak apa waktu ayam tadi dirojok kurang ganakan dulu seperapat jam kah. Apabila di dalam jangka 10 menit seperapat jam tadi kada mati, mungkin terujuk batisnya jakah atau mungkin terujuk halarnya jakah kada matinya, maka boleh disembelih. Tapi bilanya haratan kelompok-kelompok tuh jangan disembelih dulu. Lihatakan dulu ayam tadi 10 menit, 15 menit mati kah kada kah? Bilanya kada mati, hanya boleh disembelih. Nah, ya kah jangan berlangsungan apalagi sudah mati. Nah, itu bangkai sudah. Apabilanya mati ayam tadi dirojok kendaraan misalnya. Atau ayam tadi matinya garing. Kada ada diapa-apai, timbul mati sorongan aja. Ya kah? Nah, maka ayam tadi dihukumakan bangkai. Maka ayam tadi dihukumakan najis juga. Nah, jadi yang keempat itu ada hewan waktu hidupnya suci, yaitu binatang yang kawa dimakan. Tapi bilanya mati itu bisa terjadi dua, bisa suci, bisa bangkai. Suci apabilanya matinya disembelih menurut syariat Islam. Bangkai apabila matinya misalnya dirujuk kendaraan atau inya mati garing ayam tadi. Nah, itu diantaranya itulah. Kemudian lagi ada pertanyaan bulu ayam. Ya. Suci kah ada kah bulu ayam? Mana rancak tuh lah diulah hurang apa rancak tah? Hah? Nah, ini kita kada tahu ini. Suci kah kada kah? Nah, ini bulu ayam nah. Atau rancak di mana bandak? Di polpen bisa kalau lah. Polpen itu tak bawa sembahyang lagi. Nah, bulu ayam ini suci kah najis kah? Maka bulu ayam ini tadi tagantung juga. Tagantung. Apabila bulu ayam ini mapas bana contohnya lah. Ada malih bana aja carian ini ada contohnya langsung. Jadi bulu ayam ini suci apabila matinya disembelih tadi menurut syariat Islam.
maka boleh aja kita bawa sembahyang apabila matinya disembelih menurut syariat Islam. Tapi apabila bulu ayam inilah matinya misalnya dirojok kendaraan atau ayamnya nih tadi mati garing, maka bulu ayam tadi ini dihukumi najis juga. Jelaskah? Sama lawan awaknya tadi juga. Ini kita kada tahu lah. Bujur-bujur tuh kada tahu najis kada kah? Kada tahu kita tergantung nang maulah ya kah? Mun orangnya alim nang maulah, tentu diambilnya daripada ayam nang mati besembelih. Tapi apabila diambilnya bulu ayam tadi dari mati kada besembelih, maka bulu ayam tadi dihukumi najis juga adanya. Nah, ya kah? Parak setengah jam dah, manggah juga ya kah? Jadi ada 4 kategori. Ya kah, minggu yang akan datang insya Allah kita melanjutkan kitab kita yaitu tentang macam-macam najis. Wallahu a'lam bis-shawab. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ahli baitihil kiram syai'ul lahum al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbana shaghara wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma qtubis salamata wa sihhata wal afiyata lana wa lil muslimina wal muslimat minal hadirin wal ghaib ya arhamar rahimin. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.